بالأسماء الحسنى يا خالقنا غفرانا، نسألك وأنت الأسمى، نأمل عفوك سبحانه. إن الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Chers frères et sœurs, comme tous les vendredis, nou prezans azordi apre Isha dan lakaz Allah subhanahu wa ta'ala, se enn kontiniasion lor so bann nom. Kan nou pe dir bann nom Allah subhanahu wa ta'ala, se enn de bann mwayin pou enn selwi ki ena iman, li pli konn so Kreater. Kouma eski nou pou konn Allah subhanahu wa ta'ala, exsepte par servi bann kiksoz ki li, Allah subhanahu wa ta'ala, finn dekrir limem? E Allah subhanahu wa ta'ala, chers frères et sœurs, li finn dekrir limem bann kalite ki ena atraver so bann nom. Atraver so bann nom. E sa bann nom la, kouma nou ti fini presize dan le debi, se pa nou azordi nou asize, nou mazine, nou reflesi, nou dedwir bann nom, me se bann nom ki li, Allah subhanahu wa ta'ala, finn fer nou kone dan Koran ou par le profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Chers frères et sœurs, la dernier fwa, nou finn get bann nom Allah subhanahu wa ta'ala ki atas avek lakonesans. Kan nou pe dir lakonesans, al-ilm, e kan nou ti dir lakonesans, se 2 plis 2, 4. An dot mo, mem lemond demin tourn kont mwa, mo kontign res ferm lor sa ki mo finn aprann. E depi sa nom, depi sa kiksoz la, vedir lakonesans, al-ilm, Allah subhanahu wa ta'ala ena trwa nom. Kan nou pe dir Allah subhanahu wa ta'ala ena trwa nom, an dot mo, trwa nom ki li, le Kreater Siprem, linn fer nou kone konsernan limem. Trwa nom, enn se Al-Alim, apre deziem let, lam, nou met ye, deziem se Al-Alim, apre premie let, ain, nou met alif, e trwaziem se Al-Allam. Sa trwa nom la pe fer nou konn nou Kreater, Allah subhanahu wa ta'ala. Chers frères et sœurs, la dernier fwa nou finn get signifikasion sa trwa nom la, kan Allah subhanahu wa ta'ala, antan ki enn nom, li finn servi zot dan Koran, konsernan bann kiksoz ki li kone, ki finn pran plas dan lepase, e li, Allah subhanahu wa ta'ala, kan li pe fer nou konn bann kiksoz ki vinn dan lefitir, e parey koumsa mem, kan nou ti get zot mansion dan Koran, ki Allah subhanahu wa ta'ala finn servi enn nom 45 fwa, e lot la, li finn servi mwins, e parey koumsa mem, nou ti get lefe ki sa fer lor nou iman. Chers frères et sœurs, la dernier fwa nou ti terminn par hadith ki nou ti dir, inshallah, zordi nou pou amenn li, konsernan eski le profet sallallahu alayhi wa sallam konn ghaib. Enn hadith ki trouv dan Sahih Muslim, Aisha radiyallahu anha dir, li pe amenn explikasion konsernan sa kiksoz ki apel konesans lor ghaib, konsernan le profet sallallahu alayhi wa sallam, kot li dir, "Man za'ama annahu", selwi ki dir, li pretann ki li, li la pe refer a kisannla? A le profet sallallahu alayhi wa sallam. Selwi ki pretann ki li, le profet sallallahu alayhi wa sallam, yukhbiru bima yakunu fi ghadin, li pe fer kone ki pou arive demin, vedir li konn lefitir, faqad a'zama ala Allahi al-firya. Sertennman, li finn amenn enn gran mansonz lor Allah subhanahu wa ta'ala. E li, Aisha radiyallahu anha, li dir, wallahu yaqul, Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Qul la ya'lamu man fis samawati wal ardil ghaib illa Allah." Dir, dir zot, o Muhammad, pena personn ki konn, Pena personn ki ena lakonesans de ghaib, ki li swa dan bann lesiel, later, exsepte li, Allah subhanahu wa ta'ala. Sa ayat la, ser frer, ser, nou gagn li dan sourah Naml, nou gagn li dan sourah 27, ayat 65. Allah subhanahu wa ta'ala pe met li kler ki pena personn ki konn ghaib, exsepte li, Allah subhanahu wa ta'ala. Bazan lor sa ayat la, Aisha radiyallahu anha dir, enn selwi ki dir ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam konn ghaib, sertennman li finn koz enn de bann pli gran mansonz, li finn met enn de bann pli gran tas lor Allah subhanahu wa ta'ala. Donk, ser frer, ser, sa sete enn kontiniasion de terminezon de sa ki nou finn fer semenn pase, e pou azordi, bismillah, le non ki avek nou, ser frer, ser, se As-Sami'. As-Sami'. Kouma nou pe trouv li lor nou lekran, alif, lam, sin, mim, ye avek ain. As-Sami'. Kouma nou abitie dir li, kan mo trouv sa non la devan mwa, mo kone se enn non mo Kreater. Kan mo tann sa non la, mo kone se le non d'Allah subhanahu wa ta'ala. Ser frer, ser, parey koumsamem, kouma mo trouv, mo tann sa non la, apre avwar ki mo'nn kone se enn de bann non Allah subhanahu wa ta'ala, ser frer, ser, mo fer mwa enn devwar pou kone, o Allah, be kan to pe dir nou to ena sa non la, ki bann kalite ki atas avek sa? Fer nou konn twa plis atraver sa non la. Pou koumanse, ser frer, ser, kouma nou abitie amenn li, se nou get an premie so signifikasion dan langaz arab. So signifikasion dan langaz arab, sin, mim, ain, sami'a. Sami'a, sin, mim, ain, as-sam'. Kan nou get li dan langaz arab, se kalite dan enn dimoun ki permet li pou ekoute. Fer bien atansion. Nou pa pe koz zorey. Nou pa pe koz sa manm lekor ki fer nou tande la, non. Nou pe koz as-sam', se lekout, sa kiksoz ki fer nou tande la. As-sam', se sa kiksoz ki fer enn dimoun tande, e non pa manm lekor la. Nou pa pe koz lor manm lekor la. Isi, sam' vedir sa kalite ki ena dan enn dimoun, parski nou dir bien, ser frer, ser, ena dimoun ena zorey, me selman zot pa tande. Ki li swa zot pou bizin servi enn laparey, oubien zot pa tann mem ditou. Letan nou gete sa dimoun la, zot ena zorey. Donk, kan nou pe dir as-sam', se nou pe refer a lekout, ekout kiksoz la, tann kiksoz la, e non pa a zorey. Parey koumsamem, ser frer, ser, dan langaz arab, sami', sin, alif, mim, ain, li vedir enn kikenn ki ekoute. Li vedir enn dimoun ki ekoute. E as-sami', nou amenn li pou enn selwi ki ekout, ki ekout boukou. Parey koumsamem, enn de bann savan de Lislam dan langaz arab, Az-Zujjaj, li dir ki sam', li vedir enn kikenn ki reponn. Li vedir enn kikenn ki reponn. Sa kote so langaz. Sa kote langaz arab, ser frer, ser, kan mo pran sin, mim, ain, mo kone ki mo pou gagn sa trwa signifikasion la. Nou kontigne, ser frer, ser, par nou dir, Allah subhanahu wa ta'ala, nou pe dir, li ena sa non la. Be se pa nou ki amenn sa. Be kot nou'nn gagn sa? Nou'nn gagn sa dan so Koran ki li finn revel ver Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Dan 45 plas dan Koran, Allah subhanahu wa ta'ala fer nou kone ki li ena sa non la. Dan 45 plas dan Koran, Allah subhanahu wa ta'ala koz konsernan sa non la. Kouma par exanp, dan Sourat Al-Baqara, soura 2, ayat 127, kan Ibrahim alayhis salam pe dir, kan Ibrahim alayhis salam pe invok, kan Ibrahim alayhis salam pe fer dua, kouma Allah subhanahu wa ta'ala finn anrezistre dan sa soura la, dan sa ayat la, "وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل ربنا تقبل منا." E kan Ibrahim alayhis salam finn fini mont sa fondasion, vedir de Kaaba, li avek so garson, li dir, "O nou Rab, aksepte depi nou. إنك أنت السميع العليم. إنك أنت, sertennman twa, أنت السميع. Twa to As-Sami', o Allah. Twa to As-Sami'." De la nou pe trouve ki bann mesaze d'Allah subhanahu wa ta'ala, ser frer, ser, zot ti konn sa non la pou Allah subhanahu wa ta'ala. E parey koumsamem, kan nou get dan soura Al-Maida, ayat 76, dan soura 5, Al-Maida, ayat 76, Allah subhanahu wa ta'ala dir, "قل أتعبدون من دون الله ما لا يملك لكم ضرا ولا نفعا." Eski zot pe ador enn lot apar Allah, enn selwi ki pa profit zot nanye, ni li profit zot nanye, ni li fer zot okenn dibien? E Allah subhanahu wa ta'ala, li koz konsernan limem par li dir, "والله." E Allah, "والله هو السميع العليم." E Allah li As-Sami'. Allah subhanahu wa ta'ala, dan sa ayat la, ser frer, ser, dan soura 5, soura Al-Maida, ayat 76, li pe koz konsernan limem. Li pe dir, "والله", e Allah, "هو". Li pe met lanfaz, "هو السميع". E Allah subhanahu wa ta'ala, li As-Sami'. Donk, de la, ser frer, ser, pou enn selwi ki ena iman, li gagn lakonviksion ki Allah subhanahu wa ta'ala se As-Sami'. E parey koumsa mem, ser frer, ser, dan ayat nimero 1 dan soura Al-Mujadala, kan enn madam ti vinn ver Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, Allah subhanahu wa ta'ala finn revel sa ayat la, kot Allah subhanahu wa ta'ala dir, "قد سمع الله قول التي تجادلك في زوجها." Sertennman, Allah subhanahu wa ta'ala finn tann sel ki pe fer konplint konsernan so misie. Ser frer, ser, Allah subhanahu wa ta'ala met li kler. Apre avar ki li pe servi le nom As-Sami' dan 45 plas dan Koran, isi li pe dir, "قد سمع الله", Allah inn tande. Eski kapav ena enn explikasion pli kler ki nou pou amene konsernan sa kalite ki sa Rab la ena, kan li pe dir nou li tande? Ser frer, ser, nou dir bien, Allah subhanahu wa ta'ala, le Kreater, pe dir nou li tande. Li pa pe dir nou kouma li tande. Donk, ou pou fatig ou pou vinn dimann ninport kisannla, be Allah kouma tande? Be nou pa kone. Parski limem li pa'nn dir nou kouma li tande. Me ki li'nn dir nou, Allah subhanahu wa ta'ala finn dir nou li tande. Ser frer, ser, pou enn selwi ki ena iman, kan li'nn kone ki se enn parmi bann nom Allah subhanahu wa ta'ala, alhamdulillah, mo finn konvinki lor la, kifer, parski mo pe trouv dan 45 plas Allah subhanahu wa ta'ala finn mansionn li dan Koran, e mo pe trouv dan soura 2, soura Baqara, kan Allah subhanahu wa ta'ala pe fer nou konn konsernan Ibrahim alayhis salam dan ayat 127, mo pe konn dan soura 5, soura Al-Maida, ayat 76, kan Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, eski zot pe ador enn lot apar Allah? E nou finn get ansam dan soura Mujadala, premie ayat, kan Allah subhanahu wa ta'ala pe dir nou li'nn tande. De la, mo pe trouve ki As-Sami', personn pa finn fer nou konn sa, exsepte li, Allah subhanahu wa ta'ala finn fer nou kone li ena sa nom la, li ena sa kalite la dan li. Ser frer, ser, kouma nou konpran li antan enn nom Allah subhanahu wa ta'ala? Kouma mo konpran li? Kouma mo konpran li antan ki enn nom Allah subhanahu wa ta'ala? Ibn Kathir rahimahullah, al-Mufassir, selwi ki amenn tafsir al-Quran al-Azim, tafsir Quran, ki koni par tafsir Ibn Kathir, li dir, "السميع لأقوال عباده." As-Sami', se selwi ki tann parol so bann kreatir. Parol. As-Sami'. Ibn Kathir rahimahullah, li dir, selwi ki tann parol so bann kreatir. Ou pli devan, li dir, "السميع القبول والإجابة." القبول والإجابة. Selwi ki aksepte e selwi ki reponn. Selwi ki aksepte ou selwi ki reponn. Kifer, ser frer, ser, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn fer bann dua. Li finn fer bann ad'iya, bann dua ki ansegn nou sers proteksion kont sertenn kiksoz. E parmi bann dua ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn fer, ser frer, ser, kot li dir, "اللهم إني أعوذ بك من قول لا يسمع." O Allah, mo sers proteksion avek twa kont enn parol ki pa et antandi. Nou get sa. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ofet, li finn amenn sa dua la dan enn de bann dua ki amenn zot terminezon preske parey. Kot li dir o koumansman, "اللهم إني أعوذ بك من قلب لا يخشع." O Allah, mo sers proteksion avek twa kont enn leker ki pena frayer. "ومن نفس لا تشبع." E kont enn nafs ki pa satisfe. E li dir, "ومن قول لا يسمع." E konsernan enn parol ki pa et antandi. Ser frer, ser, isi, qawl, parol, li pe refer a dua. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe sers proteksion kont bann dua ki pa et aksepte. Me selman, isi, li finn dir, "لا تسمع", ki pa et antandi. Me letan nou gete, Allah subhanahu wa ta'ala finn tande li. Me selman aksepte ki li pa'nn aksepte. Fodre pa nou tom dan sa piez la. Nou dir, "Ayo, mo fer mem dwa, Allah pa tande do." Allah tande. Allah tande, pli ti parol ki ou dir dan nwarte, pli dousman, pli dousman ki ou kapav koze, Allah subhanahu wa ta'ala tann sa parol la. Me selman reponn, sa se enn deziem kiksoz. Sa se enn deziem kiksoz. Se pou sa ki dan sa dua la, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "Inni a'udhu bika min qalbin la yusma'." Mo sers proteksion avek twa kont enn dua ki pa et antandi. An dot mo, li pe dir, mo sers proteksion avek twa kont enn dua ki pa gagn akseptasion. E pli gran explikasion ankor ki nou gagne, ser frer, ser, se depi parol enn de bann savan de Lislam, Ibn Qayyim rahimahullah, kot li amenn, li dir, le verb as-sami' ena kat signifikasion. Vedir, li pe amenn sa nom Allah subhanahu wa ta'ala la, li fer nou kone avek prev ki li ena kat signifikasion. Enn, li dir se enn kikenn ki tann bann lavwa, li tande. Premie signifikasion, se enn kikenn ki tande. So prev se kwa? So prev se kan Allah subhanahu wa ta'ala dir dan Soura Al-Mujadala, ayat nimero 1, "Qad sami'a Allahu qawla allati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah, wallahu yasma'u tahawurakuma." Sertennman, Allah subhanahu wa ta'ala finn tann parol sel ki pe fer konplint konsernan so misie. E li kontigne, Allah subhanahu wa ta'ala terminn sa ayat la par li dir, "Inna Allaha sami'un basir." Sertennman, Allah subhanahu wa ta'ala, li tann tou e li konn, li trouv tou. As-Sami'. Sertennman, inna Allaha, sertennman Allah subhanahu wa ta'ala, sami'un, li tann tou. De la, ser frer, ser, premie signifikasion ki Ibn Qayyim rahimahullah li amenn lor le nom As-Sami', se enn kikenn ki tande. Deziem signifikasion, ser frer, ser, li amenn li, se konpran. Wi. Demin, mo kapav pe tann enn kiksoz, me selman mo pa pe konpran. Ser frer, ser, mo fer enn vwayaz. Mo al dan enn pei. Mo al dan Lasinn. Mo desann lor airport, Sinwa la get mwa, pe koz ar mwa, pe koz ar mwa, pe koz ar mwa. Mo pe tann li, wi, non? Mo pe tann li, mwa. Me selman, eski mo pe konpran ki li pe dir? Mo pe konpran nanye ki li pe dir. Mo pa pe konpran nanye ki li pe dir. Me pourtan, mo tande, wi, non? Me pourtan, mo tande. Parey koumsa mem, ser frer, ser, si nou get aster la, enn sel dimoun pe koze, leres pe ekoute. Non, nou ranvers lasitiasion. Mo aret koze, zot tou debout koz ansam. Mo pou tann zot, wi, non? Eski mo pou konpran kiksoz selman? Eski mo pou konpran kiksoz? Nanye mo pa pou konpran. Nanye mo pa pou konpran. Donk, deziem signifikasion ki vini, ser frer, ser, se konpran. Pa zis Allah subhanahu wa ta'ala li tande, me selman kan li finn tande, ser frer, ser, li finn konpran kouma limem li dir nou dan Soura 2, Souratul Baqara, ayat 104, "Ya ayyuhalladhina amanu la taqulu ra'ina." O bann ki ena iman, pa dir ra'ina. "Wa qulu unzurna wasma'u." Dir, "Unzurna wasma'u," e nou finn konpran. E nou finn konpran. Nou pou gagn sa ayat la, ser frer, ser, nimero 104, dan Soura 2, Souratul Baqara, kot Allah subhanahu wa ta'ala pe amenn lemo sami'a, ki vedir lakonpreansion. E parey koumsa mem, ser frer, ser, e parey koumsa mem, trwaziem signifikasion ki Ibn Qayyim rahimahullah, li amenn lor sa nom Allah subhanahu wa ta'ala, apre avar ki li finn fer nou kone enn se tande, deziem se konpran, trwaziem li dir se reponn enn apel, enn demann, reponn li. Wi. An dot mo, nou amenn sa nom la kom enn invokasion. Atraver sa nom la, nou demann Allah subhanahu wa ta'ala pou reponn sa dua la. Ser frer, ser, mo dan swalat, mo dan namaz, mo dan roukou. Subhana Rabbiyal Azim trwa fwa. Answit, mo leve. Sami'a, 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 sami'a Allahu liman hamida. Sami'a. As-Sami'. Si mo tradir li literalman, ki Allah tann selwi ki pe fer so eloz. Me selman kan nou get dan kontex ki li vini, ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn amenn li, se nou pe dir, "O Allah, reponn lapel enn kikenn ki fer to eloz." Reponn so lapel. Sami Allah. Ki Allah ekout, ki Allah reponn lapel enn selwi ki fer so eloz. Se pou sa, premie ki fer eloz Allah, se kisannla? Se sa dimoun la limem. Ki li dir? "Rabbana wa lakal hamd." O Allah, tou eloz pou twa. O Allah, tou eloz pou twa. Se kan? Se kan sa dimoun la, avan ki li amenn sa eloz la, ki li dir, ser frer, ser, li dir, "Sami Allahu liman hamida." Ki Allah subhanahu wa ta'ala, li ekout enn selwi ki finn fer so eloz. E koumsamem, ser frer, ser, e koumsamem, katriem signifikasion ki vini depi sa savan la, Ibn Qayyim rahimahullah, li dir se akseptasion. Akseptasion. Vedir aksepte enn kiksoz. Vedir aksepte enn kiksoz. Kan nou get dan Sourat Tawba, ayat 47, dan Soura 9, Sourat 47, Allah subhanahu wa ta'ala fer nou konn konsernan bann ki ti pe debout anfas avek Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, vedir pou fer bann fitna. Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Wa fikum samma'una lahum." E ena samma'una lahum. Ena parmi zot ki samma'una lahum. Ki nou dir, eski ekout zot? Non, li aksepte tou sa ki bann la dir. Wa fikum, e parmi nou, parmi nou, vedir parmi zot, o ya Rasoulallah, wa fikum, parmi zot, samma'una lahum, ena ki aksepte tou sa ki bann la dir. Ena ki li aksepte tou sa ki bann la dir. De la nou pe trouve, ser frer, ser, ki dan Koran mem, Allah subhanahu wa ta'ala finn amenn lemo sami'a, me selman li vedir akseptasion. Or donk, kan nou rezim sa ki Ibn Qayyim rahimahullah li dir, kan li finn amenn sa kat explikasion la, enn, se Allah subhanahu wa ta'ala li tande. Deziem, se li konpran. Trwaziem, se kan nou demann li pou ekout sa parol la, pou reponn lapel la. E katriem, se akseptasion de sa ki nou finn demande. Donk, ser frer, ser, sa se bann signifikasion antan ki enn nom Allah subhanahu wa ta'ala, pou enn selwi ki ena iman, li kone, kan li pe dir sa nom la, kan li pe tann sa nom la, kan li trouv sa nom la devan li, li kone ki ofet sa nom la pe retourn ver sa bann kalite ki sa bann savan la finn site. Ser frer, ser, mwa antan enn selwi ki ena iman, ki lefe sa fer lor mo iman? Ki lefe sa fer lor mo iman? Nou koumanse, ser frer, ser, par nou dir, nou bizin ena lasertitid ki Allah subhanahu wa ta'ala li tann tou kiksoz, san ki nou poz kestion, be kouma Allah subhanahu wa ta'ala li tande, e san ki nou amenn okenn resanblans a li. San ki nou amenn okenn resanblans a li. Get Allah subhanahu wa ta'ala ki dir nou dan Soura Shura, ayat nimero 11, dan Soura Ash-Shura 42, ayat nimero 11, Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Fatirus samawati wal ard, ja'ala lakum min anfusikum azwajan minal an'ami azwaj." E Allah subhanahu wa ta'ala, li kontign, li dir pli devan, "Laysa kamithlihi shay." Laysa kamithlihi shay. Pena nanye ki kouma li. Wa huwa as-sami'ul basir. E Allah subhanahu wa ta'ala tou, li trouv tou. Li dir nou pena nanye ki kouma li. Donk, pa perdi ou letan pou dir, be, kouma Allah tande? Be, nou pa pou kone. Me selman sa ki li finn dir nou, li dir nou li As-Sami'. As-Sami', se enn selwi ki tande, enn selwi ki konpran, enn selwi ki aksepte, enn selwi ki reponn lapel kan enn kikenn vinn fer. Me selman kouma li fer sa, ser frer, ser, Allah pa'nn dir nou kouma, me zis li'nn dir nou, li ena sa kalite la dan li. Donk sa se premie kiksoz. Nou pa poz kestion lor kouma Allah amenn sa aksion la, me nou amenn lasoumision par aksepte sa ki Allah subhanahu wa ta'ala finn dir li. Fode pa nou panse lakoz nou isi nou tande. Par exanp, Allah subhanahu wa ta'ala dir nou dan Soura 76, Soura Insan, ayat nimero 7, "Inna khalaqnal insana min nutfatin amshajin nabtali." Sertennman nou finn kre sa insan la avek enn nutfa, enn gout delo. Nou teste li. "Faja'alnahu sami'an basira." Nou fer li tande, nou fer li trouve. Letan mo gete, be mwa osi mo tande. Letan mo gete, zot osi zot tande. Be letan nou gete, nou pe dir Allah tande. Be ki diferans ki ena? Ki diferans ki ena? Enn, li ti sifi ki, ofet, nou al konpran ki nou pe koz de Kreater e isi nou pe rod amenn kreatir parey kouma li. Eski nou pou resi konpran li? Si mo pe konpar mwa avek enn lot dimoun, mo dir koumsa, be, mwa osi mo tann dir mo enn bon, mwa osi mo tann dir mo enn malin, mo enn intelizan, mo enn inzenier dan tel, tel kiksoz. Be li osi mo tann dir li enn inzenier. Mo konpar mwa avek li, parski la nou lor mem ground. La nou lor mem ground. Me selman demin enn imam pa kapav dir koumsa, ah, mo tann dir li konn soura, e mwa, mo enn imam, e li, li enn dimoun fer enn lot travay, be konbien soura to kapav kone? Be imam, normal to pou konn plis. Imam, normal to pou konn plis. De la nou pe trouve ki kan insan, kan nou konpar de kiksoz, nou rod de kiksoz lor mem nivo pou nou konpare. E non pa nou konpar enn zanfan dan Bilo avek enn zanfan ki dan siziem, enn zanfan ki dan Form 5, parey. Allah subhanahu wa ta'ala, wi, finn dir nou, nou isi nou tande, ser frer, ser. Me li, Allah subhanahu wa ta'ala, li tande. Eski nou pou rod konpar sa de la? Nou pran enn lexanp pou nou pli konpran li. Kar Allah subhanahu wa ta'ala, ser frer, ser, pe dir nou li tande e nou osi nou tande. Nou gete. Nou'nn pran nesans, nou ti ena zorey. Kisannla rapel kan li finn pran nesans lor premie zour, lor premie semenn, ki bann dimoun ti pe koze alantour de li? Kisannla ki'nn tann sa bann parol la? Pourtan nou ti ena zorey. Pourtan azordi nou tande. Me selman kan nou'nn pran nesans, eski nou'nn tande? Answit, kan nou'nn koumans tande, konbien zanfan zot zis repet enn mo san ki zot kone ki zot pe dir? Zot pa mem konpran. Parfwa, konbien paran etone so zanfan, "Ayo, pourtan nou pa koz koumsa dan lakaz." Zanfan la dir sa. Paran la santi li enn lot kalite, "Be nou pa koz koumsa dan lakaz. Ki'nn arive?" Zanfan la inn tann sa andeor, li pa'nn konpran ki ofet se enn mo ki pa servi dan so lakaz, li vini repet li. Nou'nn pas ladan, wi, non? Be pourtan nou pe tande la. Be pourtan nou pe tande. E parey koumsa mem, ser frer, ser, e parey koumsa mem, kouma nou site taler la, si mo res trankil, zot tou koumans koz ar mwa, eski mo pou konpran? Eski mo pou konpran kiksoz? Pli gran lexanp ki amene, ser frer, ser, se le zour de Arafat. Se le zour de Arafat. Vizionn 4 milion, 5 milion dimoun pe debout dan laplenn Arafat. Zot lev lame, zot pe demann Allah subhanahu wa ta'ala. Ser frer, ser, mwa, selwi ki ena iman, ki dir la ilaha illallah, eski mo ena krwayans ki Allah pe ekout zot tou, wi, non? Oubien Allah pe ekout zis sertin? Bann la dan ki langaz pe koze? Sakenn pe koz dan so langaz. Bann la pe demann ki kiksoz? Sakenn pe demann so kalite kiksoz, so bann faver, pe demann pardon pou so pese diferaman. Allah pe konpran zot tou, wi, non? Nou ankor pe trouv nou lor nivo pou al konpare la? Sa nou pe get zis dan Arafat. Ofet, pli boukou dimoun, pli boukou selwi ki ena iman andeor Arafat. Andeor et egal la, li posib ki bann la finn gard roza e zot pe fer iftar. Vedir zot pe lev lame. Sa bann ki pe fer iftar le zour de Arafat, zot lev lame, zot fer dua. Allah pe ekout zot, wi, non? Sa Samia. Sa Samia. Vedir dimoun la dan ninport ki langaz. Dimoun la dan ninport ki nonb li ete. Dimoun la ki ot vwa oubien a vwa bas. Li pe kriye, li pe dir dousman. Dimoun la dan ninport ki sitiasion ki li pe demande. Allah subhanahu wa ta'ala pe ekout li, wi, non, ser frer, ser? Eksepte ki Allah subhanahu wa ta'ala pe ekout li. Ser frer, ser, pou nou al konpran, kan pe dir nou Allah subhanahu wa ta'ala li tande, nou retourn ver sababoun nuzul, larezon ki fer sa ayat la finn desann, dan Souratul Mujadala, ayat nimero 1, kan Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, "Qad sami'a Allahu qawla allati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah." Sertennman Allah subhanahu wa ta'ala finn tann sel ki pe fer konplint konsernan so misie. Hadith ki trouv dan Sahih Bukhari, kot raporte par Aisha radiyallahu anha, li dir, "Alhamdulillahi alladhi wasi'a sam'ahu al-aswat." Tou grander, tou louanz pou Allah, selwi ki par so lekout li finn anglob tou kiksoz. Kifer? Parski sa madam la, kan ti pe koze, ser frer, ser, kan nou al lakaz, nou get sababoun nuzul, larezon ki fer sa ayat la finn desann, Aisha radiyallahu anha pe asize dan mem lasam. Li pe asize dan mem lasam. Sa madam la pe koz avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam laba. Aisha radiyallahu anha pa pe tann nanye. Li pa pe tann nanye sa madam la ki pe dir. Allah subhanahu wa ta'ala lor setiem siel, ser frer, ser, li desann sa ayat la. Li desann sa ayat la. Allah finn tann li. La, si mo avans mikro, konbien bann madam aret tande? Bann misie ki lwin mem aret tande la. La, si mo zis avans mikro. Isi, sa madam la pe koze, Aisha radiyallahu anha dan sir plas, li pa tann nanye, lor setiem siel. Allah subhanahu wa ta'ala tann sa madam la ki pe dir. Ser frer, ser, be ki kiksoz mo'nn deza koze ki Allah pa'nn tande alor? Ki kiksoz mo'nn deza dir, Allah subhanahu wa ta'ala pa'nn tande? Parey koumsa mem, ser frer, ser, nou pou trouv Allah subhanahu wa ta'ala dan Quran, li finn atas sa nom As-Sami' la avek boukou bann lezot nom. Par exanp, kan li pe dir Sami'un Alim, Allah li tann tou e li konn tou. Sami'un Basir, li tann tou e li trouv tou. E parey koumsa mem, ser frer, ser, pou enn selwi ki ena iman, kan li kone so Rab se As-Sami', ki lefe sa fer lor li? Li bizin kone ki ofet, pli dousman ki mo kapav koze, Allah tann mwa. Nou pa pe koz lor Allah kone la, hein? Allah kone, alimun bi dhati soudour. Li konn saki ena andan la. Nou pa pe koz kone la, nou pe koz tande. Allah tande, wi, non? Wi, Allah tande. Pli dousman ki ena, wi, kan mo pe koz dan so zorey, Allah subhanahu wa ta'ala tann saki mo pe dir. Ser frer, ser, pran lexanp de soura An-Naml, ayat 18. Kan sa fourmi la pe ale, li trouv Sulaiman alayhis salam pe vini. Li dir avek so bann konpagnon, "Ya ayyuhan namlu udkhulu masakinakum." O zot bann fourmi, rant dan zot lakaz. Atansion ki Sulaiman avek so tribi, so group, kraz zot san ki zot santi. Sulaiman alayhis salam tann sa parol la. Li enn kreatir, li, Sulaiman alayhis salam. Allah inn kre li sa. Allah finn donn li sa kapasite pou li tann enn fourmi la. Si enn fourmi, Allah inn permet li tande, be le Kreater pa tann sa fourmi la, li? Si enn kreatir, Kreater la finn permet li pou tande, Allah subhanahu wa ta'ala finn permet Sulaiman alayhis salam pou tande, be li, le Kreater, li pa pou tande? Si kreatir la inn tann fourmi, be Kreater la plis ki kalite tann fourmi. An dot mo, ser frer, ser, kan mo get lor miray kot mwa, kan sa fourmi la pe ale, li zwenn enn lot fourmi, li kontign ale, li rezwenn enn lot. Sa ki zot pe dir la la, Allah tande, wi, non? De la mo pe al konpran kan pe dir mwa As-Sami', se kisannla. O Allah, si sa ti parol la to tande, o Allah, si sa ti parol la to tande, ser frer, ser, kanta bann pli gran parol, kouma li pou ete alor? Se sa ki Allah subhanahu wa ta'ala dir nou dan soura Zukhruf, ayat 80. Dan soura Zukhruf, ayat 80, "Am yahsabuna anna la nasma'u sirrahum wa najwahum." Eski zot panse ki nou pa pe tann bann kiksoz ki zot dir an sekre, an privacy, bann kiksoz ki zot dir dousman? Allah dir, zot panse ki nou pa pe tann zot? "Am yahsabuna anna la nasma'", ki zot panse nou pa pe tande? Si sa fourmi la, Allah subhanahu wa ta'ala pe tann li, ser frer, ser, san okenn dout, san okenn dout, Allah subhanahu wa ta'ala pe tann bann lezot ki vinn pli for ki sa. Ser frer, ser, nou kontigne par nou dir, li bon pou enn selwi ki ena iman, li kone, atraver sa nom la, nou demann Allah subhanahu wa ta'ala pou aksepte nou dua. Se atraver sa nom la. Se atraver sa nom la, ser frer, ser, ki enn selwi ki ena iman, li demann Allah subhanahu wa ta'ala pou aksepte so dua. Kouma Allah subhanahu wa ta'ala limem li dir nou dan Souratul Baqara, ayat 186, "Wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'watad da'i idha da'an." E kan mo serviter demann twa konsernan mwa, fer zot kone ki mo pre, mo pou reponn enn selwi ki fer apel a mwa. Vedir Allah subhanahu wa ta'ala pe tann nou kan nou pe invok li. Se pou sa Ibrahim alayhis salam, kan li pe invok Allah subhanahu wa ta'ala, ser frer, ser, kouma nou finn dir dan ayat 127 dan soura 2, Souratul Baqara, li dir, "Wa idh yarfa'u Ibrahimul qawa'id minal bayti wa Ismailu, Rabbana taqabbal minna." O Allah, aksepte depwi nou. Ki li dir alafin, "Innaka antas sami'ul alim." Sertennman, anta as-sami', sertennman twa, o Allah, anta, sertennman twa, anta, o Allah. E kan nou dir anta, kan nou dir ka, fode enn kikenn ki pe tann nou. Kan nou dir twa, enn kikenn ki pa la, nou kapav dir li twa, enn kikenn ki pa pe tann nou, nou dir twa. Kan nou dir anta, twa, exsepte pou enn selwi, enn selwi ki pe tann nou. Parey koumsa mem, ser frer, ser, nou pou trouv Imran, lafami, la madam de Imran, an dot mo, Maryam alayha salam so mama. Maryam alayha salam so mama, li dir, "Idh qalat imra'atu Imran, Rabbi inni nadhartu laka ma fi batni muharrara, fataqabbal minni." Kan Imran so madam, li dir, "O mo Rab, mo pe fer enn ve pou sa ki ena dan mo vant, aksepte li depwi mwa." Li dir, "Innaka antas sami'ul alim." O Allah, sertennman to tann tou kiksoz, to konn tou kiksoz. Dan soura 3, soura Al-Imran, ayat 35, ser frer, ser, pe montre nou ki Maryam alayha salam, so mama ti pe invok Allah subhanahu wa ta'ala an servan sa nom la. E parey koumsa mem pou nou termine pou azordi, ser frer, ser, kan nou get bann profet avan, kan zot ti pe fer dua, kouma Youssouf alayhis salam, kan li pe demann Allah subhanahu wa ta'ala pou protez limem, dan ayat 34 dan soura 12, Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Fastajaba lahu rabbuh", so Rab finn reponn li. So Rab finn reponn li, "Fasarafa anhu kaydahun", finn protez li kont bannla zot piez. "Fastajaba lahu rabbuh", so Rab finn tann li, finn reponn li. Kifer Allah subhanahu wa ta'ala terminn sa ayat la par li dir, "إنه هو السميع العليم"? Sertennman Allah subhanahu wa ta'ala li tann tou, li trouv, li konn tou. Sertennman Allah subhanahu wa ta'ala li tann tou e li konn tou. Ayat la par ki'nn koumanse, "فاستجاب له". Allah subhanahu wa ta'ala finn reponn li. Enn kikenn ki reponn, se enn kikenn ki Sami'. Enn kikenn ki reponn, se enn kikenn ki Sami'. E parey koumsa mem, kan Allah subhanahu wa ta'ala dan soura 7, soura Al-A'raf, ayat 200, ayat 200, kan li pe dir konsernan enn selwi ki ena iman pou rod proteksion avek Allah kont shaytan, "وإما ينزغنك من الشيطان نزغ فاستعذ بالله". E kan shaytan vini fer waswasa avek twa, rod proteksion avek Allah. "إنه سميع عليم". Sertennman Allah subhanahu wa ta'ala li Sami'. Sertennman Allah subhanahu wa ta'ala li tann tou. Donk, rod proteksion avek twa, li pou tande. Ser frer, ser, dan Koran, boukou plas, Allah subhanahu wa ta'ala amenn le nom As-Sami' atase avek enn lot nom. Allah subhanahu wa ta'ala amenn le nom As-Sami' atase avek le nom Al-Basir. Allah subhanahu wa ta'ala amenn le nom As-Sami' atase avek Alim. Me selman sa ki pou avek nou lot semenn, inshallah, se le nom Al-Basir. Kot Allah subhanahu wa ta'ala pe amenn sa kalite ki li fer nou kone li trouv tou kiksoz. Me avan tou, li bon nou kone ki se pa de kalite ki montre nou ki nou Rab ena enn mankman. Dayer, inshallah, lot semenn nou pou explik li, me zis pou nou konpran li, pou nou termine, se kan Ibrahim alayhis salam dir avek so papa, "يا أبت لم تعبد ما لا يسمع ولا يبصر ولا يغني عنك شيئا". Dan soura 19, soura Maryam, e rapel listwar de Ibrahim alayhis salam, Allah subhanahu wa ta'ala fer nou kone ki li dir avek so papa, "O mo papa, kifer to ador enn selwi ki pa tande, enn selwi ki pa trouve, enn selwi ki pa profit twa nanye?" An dot mo, ser frer, ser, Allah subhanahu wa ta'ala, le Kreater siprem, se li ki ena sa kalite la dan li, li tande, li trouve, e se li ki profit nou. وصل الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.